Witam Was. Na zicher wiecie, kaj my są. Na Annabergu. Dla jednych miejsce pamięci, dla innych miejsce propagandy. Ostatnio zaś było festy głośno o tym naszym Annabergu. Pojawiła się inicjatywa, co by ten plac zaś na nowo odremontować. Chodzi tutaj o amfiteatr, a też o denkmal powstańców śląskich. No ale pojawiają się wątpliwości, jeśli to wszystko ma tak richtig cwek. Ja wam dzisiaj powiem, co ja tak richtig o tym myślę. Bo mamy tutaj ten amfiteatr, co był łoszczuni bez nazistów. No ale ten plac by szło tak richtig wykorzystać. Je wielą scena i można by było tam organizować roztomajne koncerty, pojednania polsko-niemiecko-śląskiego. Ja sobie umiem to sforsztelować, że tam kiedyś będą występować bajtly i śpiewać piosenki po śląsku, po polsku, a po niemiecku. Nie musi sam być jedna retoryka. Jeżeli w sztandzie to zrozumie, że sam trzeba mieć kupę pieniędzy, co by to wyremontować i se tak richtig nie werci, bo to jest ponazistowskie. No ale co ten plac w sobie ma złego? Przecież można to w bardzo dobry sposób wykorzystać. My wiemy, że co by wyremontować amfiteatr, to musimy też zadbać niestety albo stety o ten denkmal. No ale kiedy po prawdzie spytałcie przeciętnego Ślązołka, co tak richtig myśli o tym placu, to każdy wam powie, w tym nie ma mojego interesu, to mnie w ogóle nie obchodzi. To nie jest nasz plac, to jest plac od Polaków, nie nasz. Bez toż my jako Regios wyleźli z propozycją, co by całki ten kompleks tutaj na Annabergu przerobić na miejsce pojednania, a nie miejsce pamięci, a też miejsce propagandy. Nie myślicie sami, że lepiej by sam było fajerować to długo wyczekiwane pojednanie na Śląsku pomiędzy Ślązokoma, Polokoma, Niemcoma, to, że my intlich możemy spokoju do kupy sam żyć, a nie propagować jedną wizję na Śląsku, genau w tym miejscu, na Annabergu, kaj w większości żyją sami Ślązołcy, a Niemcy. Podług mnie werci se podyskutować trochę na ten temat. A co wy myślicie? Ja albo nie?